Sad snima, znaš šta sad? Samo sjedni da vidimo je li dobar put. Šta vidiš? Vidiš cijeli bicikl? Vidim si volan taman. I bicikl ispred, ili? Da, Tvoj bicikl? da. Okej. Može, bit će vrijeme, okej. Oba! Ajmo! Romantično, Andreja. Vrti, vrti, vrti! Laganica. Kako još? Gasi kameru! Mere više! Kaj je ovo? Evo probat, ja? Aj, htio sam. Dobro. Jesam. Zašao tak lus. To su veprovi srali gore. Gle tu izvor, čovječe. Oba! Nice! Ja, to ide. Ja ti, je ti bočna prednja guma, ja ti nema s čim. Ali nekak šuplje zvučeke, ne? Ja. Ja mislim da su to tak prazni. Moje? Da. Nek se čuva nakon ovog. Ne. Dobro. Malo. Tu na jednom dio osmice je neka voda. To ću ja pregurat. Mislim, prvi dio vode ćete svi pregurat jer je potok. A ovo poslije vidite, ali po meni se ne isplati 50 metara bez se lazi. Pa vidite. Znači ja mišljam pedodio. Može.
Tak se trebaš oprati. Jel Mirna spremna? Naš ovo. Mirna? Čekaj još malo. Dajte Mirni još minut. Kaj kamera cijelo vrijeme snima? Ne, nemoj izglasiti, nema veze. Dobro, neću. I dobar je uspon. Romantičan uspon. Romantika. Romantičan je. Takve volim. Kako je romantično imaginarnu turu si kao? Zgasila Nagzi se. prema meni. A jesi li ugasio? Zgasila se sama. Aha, prednji Nisam niš dirao. display se vjerojatno Da. ugasio. Ali nisi ti ugasio. Ne. Onda Nisam snima ništa dalje. tiskao. Ako ne snimimo, moramo se vraćati, samo da i tebe šobiti. Dobro. Znači njega krivimo. Osmica je super flowy. Ti si vozio osmicu? Ne. Evo, sviđa ti se. Osmica je Krenuo super tu ili flowy. tu? Ne, ovdje ravno pa desno. A osmica ti je super flow, onako laganica, sam ono, ko da si u nekoj paralelnoj dimenziji. Tak je Ivan zadnji put rekao, jebati kako je dobro. Kao će malo nagnut kameru dole, ono. Ja bi, viš neki si napravio. Pa da, ali vidiš tu na displeju da... Čekaj, ovak, ako ću se ovak spuštat, ne, ovak malo Ok, gore. Saša, ostani tu di jesi, tamo nam trebaš. Ajde, ja ću te zadržat. Ovak ću se spuštat. Još malo ćemo. Dignut kut kamere. Ali da se vidi prije koliko toliko. Tako neko stavi, da.